فضائل أهل البيت وكثير من الآيات التي تدل على وجوب محبتهم ومودتهم ومن أحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكلام السلف الصالح. وعلمنا أن الانتساب إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم نافع في الدنيا والآخرة. نعم. ولهذا النفع في الدنيا والآخرة أدلة من كلام النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، منها قوله صلى الله عليه وآله وسلم: كل نسب وصهر ينقطع يوم القيامة إلا نسبي وصهري. فهذا الحديث يدل على عظيم نفع الانتساب إليه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. نعم. هذا النسب النبي محمد صلى الله عليه وسلم دليل على أنه نافع في الدنيا وفي الآخرة. لكن طريقة السلف الصالح يفرحون بهذا النسب العظيم من آل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لكن لا يغترون به، إذ أنه فضيلة شرفوا بها، لكن لا يغتر بالنسب إلا أحمد. لكن يفرح الإنسان أن الله سبحانه وتعالى أكرمه بهذا النسب العظيم، لكن لا يغتر به، كما قال الإمام الحداد: لا تقل أصلي وفصلي، إنما أصل الفتى ما قد حصل. يقول الإمام الحداد: ثم لا تغتر بالنسب، لا ولا تقنع بكان أبي. لا ولا تقنع بكان أبي. فحقيقة الإنسان هو ما حصله من عمل صالح في حياته. لهذا كان السلف الصالح من آل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم لم يتكلوا على النسب، ومع أنه فخر عظيم في الدنيا والآخرة، مع هذا شددوا على أنفسهم في المجاهدة في الأعمال، بل وخاطبوا أنفسهم بذلك لما في هذا النسب من شرف عظيم، ولا ما فيه من تكليف عظيم. هو شرف عظيم لكن فيه تكليف. إن أحسنتم تضاعف لكم الأجر، وإن أسأتم تضاعف عليكم العقاب والإثم. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, setelah berhamdalah dan salawat kepada Nabi Muhammad SAW, beliau mengatakan bahwa sudah berlalu pada kita pembahasan mengenai keutamaan-keutamaan nasab kepada Nabi Muhammad SAW, dan sudah dibawa banyak daripada ayat, banyak daripada hadis yang membahas tentang kemuliaan atau keutamaan bernasab kepada Nabi Muhammad SAW. Juga sudah dibawa kemarin kalam-kalam salafus saleh mengenai nasab kepada Nabi Muhammad SAW. Dan nasab kepada Nabi Muhammad SAW itu adalah sangat bermanfaat di dunia maupun di akhirat. Dan itu bukan omong kosong, melainkan ada dalil yang menunjukkan hal itu. Kemarin sudah dibahas juga dalil-dalil tersebut. Di antaranya adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, kullu nasabin wa sihrin yanqati'u yaumil qiyamah ila nasabi wa sihri. Setiap nasab dan pernikahan itu terputus di hari kiamat, kecuali nasabku dan pernikahanku. Itu tidak terputus nanti di hari kiamat, tetap bermanfaat. Nah, hadis ini menunjukkan agungnya manfaat bernasab kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwa bernasab kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki manfaat yang sangat besar. Ini adalah nasabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasab yang sangat mulia.
Oleh karena itu thariqah para salaf, jalur yang ditempuh oleh para salaf mengenai menyikapi nasab tersebut, mereka senang dan mereka bahagia bisa bernasabkan kepada Nabi Muhammad SAW, tapi mereka tidak tertipu. Mereka bahagia bisa bernasabkan kepada Nabi Muhammad SAW, tapi mereka tidak tertipu. Bernasab kepada Nabi Muhammad SAW memiliki keutamaan yang besar, kemuliaan yang besar. Ya, itu adalah kemuliaan yang mereka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka para salaf dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nasab tersebut, tapi tidak ada yang tertipu sama sekali. Tidak ada yang tertipu kecuali orang yang bodoh. Yang tertipu dengan nasab itu adalah orang yang bodoh. Lihat Imam Abdullah Al-Haddad, beliau mengatakan la taqul asli wa fasli, jangan kau katakan orang tuaku maupun anak keturunanku. Ya. Iya. Al-Imam Abdullah Al-Haddad beliau mengatakan summa la taghtar bin nasabi la wala tagna bi kana abi. Kemudian jangan kau tertipu dengan nasab, kata Imam Abdullah Al-Haddad. Jangan kamu merasa tenang dengan kana abi, ayahku dulu demikian, ayahku dulu demikian, kakekku demikian. Tidak. Jangan merasa cukup dengan hal itu. Ya. Jadi kemuliaan itu adalah hakikat daripada kemuliaan itu adalah yang didapatkan daripada amal soleh, bukan dengan nasab. Mereka senang dengan nasab, mereka bangga, mereka bahagia dengan nasab tersebut karena mereka menjadi keturunan Rasulullah SAW. Tapi mereka tidak kemudian cukup dengan nasab dan sudah selesai. Kemudian mereka merasa bahwa nasab itu akan meninggikan derajatnya, terus diam begitu saja. Tidak. Justru karena mereka memiliki nasab kepada Nabi Muhammad SAW, mereka merasa terpanggil untuk menjaga kemuliaan nasab tersebut dengan apa? Dengan memperbanyak amal soleh. Justru mereka memperketat amal perbuatan mereka. Bagaimana supaya kemuliaan nasab itu tampak? Bukan cuma sekedar nasab, tapi betul-betul tampak pada amal perilaku mereka. Mereka mengkhitab, berseru kepada diri mereka sendiri, hati-hati kamu memiliki nasabnya Nabi SAW, harus kamu jaga dengan sikap kamu, dengan amal perbuatan kamu, dengan ibadah kamu, dan seterusnya. Begitulah mereka para salaf. Ya, memiliki nasab kepada Nabi Muhammad SAW merupakan kemuliaan yang agung, sekaligus apa? Sekaligus beban yang berat. Kemuliaannya besar, tapi bebannya juga berat. Kalau kalian baik, ya, maka kalian akan mendapatkan pahala besar karena sudah memiliki nasab yang mulia, kemudian amal yang baik. Tapi kalau kalian tidak baik, maka kalian akan mendapatkan dosa yang besar. Kenapa? Karena kalian mengotori nasab tersebut dengan perbuatan kalian. قال صلى الله عليه وسلم حديث ما أخرجه الطبراني وغيره كذلك من الأدلة التي تدل على أن نسب النبي محمد صلى الله عليه وسلم والانتساب إليه نافع في الدنيا والآخرة قوله صلى الله عليه وآله وسلم منها ما أخرجه الطبراني وغيره من حديث طويل قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كل سبب ونسب منقطع يوم القيامة إلا سببي ونسبي. كل سبب ونسب، السبب اللغة الوصلة فتقطعت بهم الأسباب أي الوسائط والسبب حبل
هذا السبب حبل الذي يربط بين هذا السبب. بعضهم قال المراد بالسبب هنا المصاهرة، فيكون في معنى الحديث الأول كل سبب ونسب. أما النسب هو القرابة التي فيها ولادة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، القرابة المتصلة بالولادة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم هذه قالها نسب. فكل من ينتسب لسيدنا الحسن والحسين ينتسب للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، لأن سيدنا الحسن والحسين أبناء سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، أمهما فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء بنت مولانا الرسول محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وقد أخبرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن كل رجل عصبته من صلبه إلا هو صلى الله عليه وسلم خصوصية له، فعصبة من علي صلى الله عليه وسلم. وفي حديث آخر من فاطمة لأنها قطعة منه واختصت عن سائر أخواتها، سيدتنا فاطمة الزهراء لهذا كانت أفضلهن، ما قال في أحد منهن من بناته إلا في سيدتنا فاطمة، وقال فاطمة بضعة مني يفرحني ما يفرحها ويحزنني ما يحزنها، رضي الله تعالى عنها وأرضاها. هذه المصاهرة، فكل من صاهره أو صاهره ذلك نافع في الدنيا والآخرة، وكل من انتسب إليه صلى الله عليه وسلم ذلك الانتساب نافع في الدنيا وفي الآخرة. هذه خصوصية للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، كما أنه يوم القيامة الشفاعة العظمى في أنبياء كثير ورسل كثير، لكن خصوصية الشفاعة العظمى. فدائما هناك خص الله سبحانه وتعالى قرابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بخصوصيات لأنها أفضل القرابات. هناك كل أنبياء ورسل لهم قرابات، لكن أفضل قرابة هم قرابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فلهذا قبل البعثة كان قال الله سبحانه وتعالى له وأنذر عشيرتك الأقربين. هنا خصص القرابة، عشيرتك أي أقاربك. هذا قبل أن يؤمر بالرسالة. لما جاءت الرسالة قال الله سبحانه وتعالى فاصدع بما تؤمر، وقال تعالى يا أيها المدثر قم فأنذر. من الرسالة تبليغ عام، لكن في بداية الأمر قال وأنذر عشيرتك الأقربين. إذن هذه الإنذار خاص بالأقارب. فكما أن خصوصية في الإنذار لا شك أن خصوصية في الاتصال في الدنيا والاتصال في الآخرة. فهكذا هذا الحديث يدل على أنه وليس معنى آية فلا أنساب بينهم ولا يتساءلون. بعض الناس يظن هذه أن هناك عندما يأتي القصاص كل واحد الابن يقتص من أبيه ويطلب الحساب إذا أهمله فلا أنساب بينه، يقول هذا أبي ما بحاسبه، لا محتاج إلى حسنة. هذا معنى الآية فلا أنساب بينهم. كيف هذه الآية متعارضة مع هذا الحديث؟ لا تعارض، لأنك ما فهمت الآية أصلا. فلا أنساب بينهم أي يوم القيامة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه، عندما كل واحد يقوم الابن يحاسب أبيه لماذا لم تعلمني ديني، لماذا لم تعلمني القرآن. يقوم الزوجة تحاسب زوجها، وهكذا يتم الحساب. فلا أنساب بينهم كأنهم أجانب يتحاسبون يوم القيامة كأنهم أجانب، وجديد تشهد عليهم أسماعهم أبصارهم وأيديهم وأرجلهم كلها تشهد عليهم يوم القيامة. هذا مقصود الآية، وليس المعنى أنها معارضة لحديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم فلا أنساب بينهم. لا يعارض حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم هذه الآية الكريمة
بل هو يؤيدها. وهكذا أعلمنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن نسبه وسببه أي صهره متصل، فلهذا أوصى النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال من معجزاته التي حصلت بعد وفاته وانتقاله للرفيق الأعلى صلى الله عليه وسلم: إذا فتحتم مصر تستوصوا بها خيرا فإن لنا فيها أصهارا. ليه؟ لأن ماريا من الأقباط، ماريا أم سيدنا إبراهيم من الأقباط. انتبهوا، ليه؟ من أجل من؟ من أجل الحبيب محمد، كونهم أنصار النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Nabi qabla wafatuh idza fatahtu Misra fastawsu. هذا من إعجاز نبوته ومن علام نبوته كونه أخبر بمغيباته وأنها ستفتح مصر فاستوصوا بها خيرا فإن لنا بها صهرا. فإن لنا بها صهرا. Kemudian hadis yang berikutnya yang menunjukkan manfaat nasab kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tabrani dan ulama-ulama lain. Ini diambil dari hadis yang panjang. Hadisnya panjang, dipotong sedikit, ya. Di mana dalam hadis yang panjang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu sababin wa nasabin munqati'un yaumil qiyamah illa sababi wa nasabi." Setiap sabab dan nasab itu akan terputus dari kiamat kecuali sababku dan nasabku. Apa itu sabab? Apa itu nasab? Sabab itu adalah al-wuslah, hubungan. Sabab juga disebut habl, tali. Ya, di dalam Al-Qur'an dikatakan wa taqatta'at bihimul asbab. Artinya sambungan mereka sudah terputus. Jadi sabab ini adalah sambungan, atau bisa dikatakan tali yang menjadikan sambung. Jadi setiap sambungan itu terputus dari kiamat kecuali sambungan bersambung kepadaku, begitu. Sesuatu yang bersambung kepadaku. Ada lagi yang mengatakan sabab itu adalah musaharah, hubungan pernikahan, hubungan yang disebabkan oleh pernikahan. Ada lagi yang mengatakan seperti itu. Kalau memang sabab ini artinya adalah al-musaharah, hubungan yang disebabkan oleh pernikahan, maka ini sama seperti hadis yang pertama, ya. Kemudian yang disebut nasab, apa itu nasab? Nasab itu adalah kekerabatan. Kekerabatan yang disebabkan oleh kelahiran. Ya, kekerabatan yang disebabkan oleh kelahiran itu disebut nasab. Jadi setiap sabab dan nasab itu akan terputus di hari kiamat kecuali sababku dan nasabku. Artinya apa? Setiap orang yang bernasab kepada Al-Imam Hasan dan Al-Imam Husain, ya, ini adalah berarti telah bernasab kepada Nabi Muhammad SAW dan akan berguna, bermanfaat nasab tersebut di dunia maupun di akhirat. Kenapa kepada Al-Imam Hasan dan Al-Imam Husain? Iya, karena ibunda mereka adalah Sayyidah Fatimah Az-Zahra, putri daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, kalau sudah keturunan Al-Imam Hasan dan keturunan Al-Imam Husain, itu berarti keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana dalam sebuah hadis Nabi mengatakan, setiap laki-laki maka asabahnya itu dari sulbinya dia, kecuali beliau sallallahu alaihi wasallam. Kecuali aku, kata Rasulullah, asabahku adalah dari Ali bin Abi Thalib. Ada riwayat dari putrinya Rasulullah SAW, yaitu Sayyidah Fatimah Az-Zahra binti Nabi SAW. Ini khususiyah, ya. Dan Sayyidah Fatimah ini merupakan putri Nabi yang istimewa. Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Kenapa? Tidak pernah Rasulullah SAW menyebut mengistimewakan putrinya seperti Sayyidah Fatimah. Dalam sebuah hadis beliau mengatakan, Fatimah tu bid'atun minni. Fatimah itu adalah darah dagingku, belahan jiwaku.
yakbiduni ma yakbiduha, akan membuat aku susah semua yang membuat dia susah. Wa yabsutuni ma yabsutuha, dan akan membuat aku bahagia semua yang membuat dia bahagia. Segala yang membahagiakan Sayyidah Fatimah berarti membahagiakan Nabi SAW. Segala yang menyusahkan Sayyidah Fatimah itu berarti menyusahkan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dan yang dimaksud sihri atau hubungan pernikahan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam artinya setiap orang yang menikahkan putrinya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam atau Nabi menikahkan putrinya dengan dia, itu akan bermanfaat nanti di hari kiamat. Ini adalah khususiyah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada untuk nabi-nabi yang lain. Khususiyah untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mendapat kemuliaan seperti ini. Sebagaimana syafaatul uzma. Syafaatul uzma itu juga merupakan khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para nabi banyak nabi, banyak rasul, tapi yang mendapatkan syafaat uzma hanyalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan kerabat juga banyak. Para nabi memiliki kerabat. Para nabi punya kerabat, tapi paling afdalnya kerabat adalah kerabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lihat di dalam Al-Qur'an, Allah menyebutkan kerabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dalam Al-Qur'an Allah mengatakan wa anzir ashiratakal aqrabin, dan peringatkan kerabatmu yang dekat denganmu. Sebelum Rasulullah menjadi nabi, menjadi rasul, setelah Rasulullah menjadi nabi, dan sebelum diangkat menjadi rasul. Ketika Rasulullah mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, wahyu pertama, maka Rasulullah SAW diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan kepada kerabat-kerabatnya. Ini sebelum adanya risalah, sebelum Nabi Muhammad SAW diperintah untuk menyampaikan kepada seluruh manusia. Dengan firman-Nya Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa anzir ashiratakal aqrabin, peringatkan kerabatmu yang dekat. Nah, kemudian setelah beberapa lama barulah turun risalah, Rasulullah diperintahkan untuk menyampaikan kepada seluruh umat manusia. Dalam firman Allah SWT, fasda' bima tu'mar, maka jalankan apa yang telah diperintahkan kepadamu. Dan firman Allah SWT, ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir, wahai orang yang berselimut, maka bangunlah, berilah peringatan. Nah, jadi peringatan pertama adalah peringatan khusus untuk keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian peringatan berikutnya barulah peringatan secara umum. Jadi itulah merupakan kekhususan daripada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hubungan di dunia, ya, itu adalah juga menjadikan hubungan nanti di akhirat. Hubungan di dunia, hubungan di akhirat. Kemudian mereka orang-orang yang tidak cinta atau yang tidak suka dengan kemuliaan nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka membawa ayat yang berbunyi fala ansaba bainahum wa la yatasaalun. Maka tidak ada nasab lagi sudah antara mereka. Di hari kiamat tidak ada nasab-nasaban sudah. Ini kan ayat Al-Qur'an. Berarti ini bertentangan dengan firman Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi itu, bahwa nasabnya Rasulullah itu akan bermanfaat di hari kiamat. Maka sebenarnya ini tidak bertentangan. Ya, jadi firman Allah Subhanahu wa taala fala ansaba bainahum wa la yatasaalun itu bukan mengenai nasabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan. Itu hanyalah di dalam masalah qisas dan masalah muhasabah, saling tuntut menuntut. Di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan menegakkan qisas. Jika ada orang yang pernah melukai seseorang akan diqisas di akhirat. Dan juga saling tuntut menuntut. Nah, disitulah tidak ada nasab. Ya, anak nuntut bapaknya, bapak nuntut anaknya. Bukan, oh ini ayah saya nggak nuntut, tidak ada di hari kiamat. Fala ansaba bainahum wa la yatasaalun. Sudah tidak ada nasab-nasaban sudah. Tidak kenal bapak, tidak kenal anak sudah. Di hari kiamat nanti
tidak kenal bapak, tidak kenal anak. Yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Di hari di mana setiap orang lari daripada saudaranya, lari daripada ibunya, lari daripada ayahnya. Jadi nanti di hari kiamat itu tidak kenal sudah, tidak kenal kerabat, tidak kenal bapak, tidak kenal ibu, tidak kenal semuanya. Kenapa? Saling tuntut menuntut. Ya, semua berpikiran apa yang bisa memasukkan dia yang bisa menyelamatkan dia dari neraka dan bisa memasukkan dia ke surga. Jadi saling tuntut menuntut ini tidak ada hubungannya dengan sabda Nabi SAW bahwa nasab beliau bermanfaat di dunia dan bermanfaat di akhirat. Ya, jadi bukan artinya ayat tersebut adalah bertentangan dengan hadisnya Nabi SAW tadi, tidak ada hubungannya. Ini hubungan secara umum. Ya, secara umum nanti di hari kiamat, ya, setiap orang akan menuntut. Ya, bukan cuma nuntut kepada orang lain, bahkan dirinya sendiri. Ya, ketika nanti tangan, kulit akan bersaksi kepada orangnya. Ya, semua akan bersaksi untuk merugikan dia. Nah, itu nanti di hari kiamat. Bukan membahas tentang nasabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga yang menunjukkan bahwa nasabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bermanfaat, ya, adalah sabda Nabi SAW. Ini menandakan bahwa nasab Nabi SAW dan hubungan pernikahan dengan Nabi SAW itu bermanfaat, betul-betul sambung. Sabda Nabi SAW termasuk mukjizatnya Rasulullah SAW yang menjelaskan tentang hal-hal yang gaib, yang sesuatu yang terjadi setelah meninggalnya Rasulullah SAW. Nabi SAW menyebutkannya. Ketika Rasulullah SAW masih hidup, beliau pernah mengatakan, idza fatahtum Misra fastausu biha khairan fa innal nabiha sihra. Jika kalian membuka Mesir, menguasai Mesir, padahal waktu itu belum menguasai Mesir. Waktu itu belum menguasai Mesir. Jika kalian menguasai Mesir, maka fastausu biha khaira. Maka wasiatkan yang baik kepada Mesir. Hati-hati dengan Mesir, wasiatkan yang baik. Kenapa? Karena kami punya hubungan pernikahan di sana. Ada hubungan pernikahan. Maksudnya apa? Iya, karena salah satu ibunda daripada putra Rasulullah SAW adalah orang Mesir, yaitu Sayyidah Maria Al-Qibtiyah. Walaupun dari hubungan perbudakan, amah, sah. Ya, sorry. Walaupun dari hubungan perbudakan, bukan pernikahan, tapi melahirkan putranya Rasulullah SAW, yaitu Sayyidina Ibrahim. Melahirkan Sayyidina Ibrahim, putra Nabi SAW. Ya, jadi termasuk musaharah dengan Rasulullah SAW. Ya, fa inna lana biha sihran. Nah, lihat, Nabi SAW memperhatikan sihirnya, memperhatikan orang yang menjadi istilahnya mertua atau keluarganya Sayyidah Maria, diperhatikan. Jadi kalau kalian menguasai Mesir, ya, membuka kota Mesir, menaklukkan kota Mesir, maka taklukkan dengan baik. Fastausu biha khairan. Taklukkan dengan baik. Jangan mengandalkan kekerasan atau jangan semena-mena, karena di situ ada kerabatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dari hubungan pernikahan. Ya, jadi itu termasuk mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan termasuk menunjukkan perhatian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan asharnya Rasulullah SAW, dengan orang-orang yang berhubungan dengan Rasulullah melalui pernikahan. كان هناك امرأة تخدم آل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقال لها برة، وامرأة ليست ذات جمال ولا تنظر لها العين. ذات مرة وهي تمشي قال لها رجل: يا برة غيطي شعيفاتك، أي غطي نفسك، فإن محمد لا يغني عنك من الله شيئا. فلما دخلت على النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال أخبرته بما قال ذلك الرجل،
فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم مغضبا، وكان الأنصار يعرفون متى يكون غضبان النبي محمد صلى الله عليه وسلم، عندما يخرج يجر رداءه علامة أنه خرج غضبان، وتحمر وجنتاه صلى الله عليه وآله وسلم، فخرج يجر رداءه صلى الله عليه وسلم، فتلقاه الأنصار وحملوا سيوفهم، قال يا رسول الله من أغضبك؟ مرنا ولو في أنفسنا وأولادنا وآبائنا، فلو أمرتنا لأمضينا حكمك وقوله. فصعد المنبر صلى الله عليه وآله وسلم وخطب لأصحابه، فحمد الله وأثنى عليه سبحانه وتعالى، ثم قال لأصحابه من أنا؟ قالوا أنت رسول الله. قال لأصحابه ولكن من أنا؟ قالوا أنت محمد بن عبد الله، أنت رسول الله محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف. فقال صلى الله عليه وسلم أنا سيد ولد آدم ولا فخر، أي لا أقول ذلك افتخارا، لا، بل أقول ذلك تحدثا بنعمة ربي سبحانه وتعالى. أنا أول من تنشق عنه الأرض يوم القيامة ولا فخر. لهذا سمي من أسماء النبي محمد صلى الله عليه وسلم الحاشر، يسمى العاقب لأنه أول. فلهذا ورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال أول في الحشر أول من هو صلى الله عليه وسلم، فأجد موسى قابض بقائمة عرش الرحمن سبحانه، فلا أدري هل هو بعث قبلي أو أنه ممن استثنى الله سبحانه وتعالى، ما أدري والله أعلم. الله أعلم. نعم. وأنا أول من ينفض التراب عن رأسه ولا فخر صلى الله عليه وآله وسلم، وأول داخل الجنة هو رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول ذلك تحدثا بنعمة ربه لا افتخارا. ثم قال ما بال أقوام يزعمون أن رحمي لا تنفع، ليس كما زعموا، إن زعمهم هذا غير صحيح. إني لأشفع وأشفع حتى أن من أشفع له لا يشفع فيشفع، حتى بشفاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم يترقى أقوام فيشفعون بشفاعة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، حتى ابن إبليس لا يتطاول في الشفاعة، إبليس الخسيس، لما يرى من استجابة دعاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لما يرى من محبة الله لحبيب محمد واستجابته، ولسوف يعطيك ربك فترضى، صلى الله عليه وعلى آله وآله وصحبه وسلم. فقطع قول الدابرين الذين يقولون أن قرابته لا، بل قرابته تنفع، صهارته تنفع. ومن الصهارة؟ الصهارة هم أقارب الزوج وأقارب الزوج، قالوا صهر، كل قريب للزوج كل قريب للزوجة، قالوا صهر تنفع، محبته مودته خدمته خدمة أهل بيته تنفع في الدنيا وتنفع في الآخرة. وهذا شاهدوا أهل القلوب السليمة وعرفوه أهل البصائر المنيرة، فلهذا تفانوا في محبته صلى الله عليه وسلم ومحبة أهل بيته، لأنهم أدركوا بذلك الخير الكثير، وأدركوا بذلك سلامة البال وسلامة الصدور، وأدركوا بذلك السر العظيم من المولى الكريم سبحانه وتعالى بواسطة الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، إذ أن ما من خير سيق إلينا إلا والواسطة في حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا من شر اندفع عنا إلا والواسطة في حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فجزى الله عنا
سيدنا ونبينا محمد خير ما جزى نبيا عن أمته. Dulu ada seorang perempuan yang berkhidmat kepada Ahlul Bait, keluarga Nabi SAW. Ini perempuan ini nggak cantik sama sekali dan tidak dipandang oleh orang-orang. Orang-orang nggak ada yang mau lihat dia karena dia nggak cantik sama sekali jauh daripada kecantikan. Suatu saat, كيف أخذتي؟ شعيفاتك أي غطي نفسك لا تظهر شيء من شعرك ولا يعني هي أظهرت شعرها ولا كيف؟ كأن شيء من شعرها قد ظهرها أو شيء من Jadi apa namanya, perempuan ini adalah perempuan yang khidmat kepada keluarga Nabi SAW, Ahlul Bait, khidmat. Perempuannya nggak cantik sama sekali, nggak cantik, nggak ada orang yang mau ngelihat dia. Suatu saat dia keluar, mungkin rambutnya ada yang kelihatan, mungkin ya, rambutnya ada yang kelihatan, ada yang negur dia, Barra, tutupi rambutmu itu, jangan kau tampak-tampakkan begitu, ya, karena Nabi Muhammad tidak bisa menolong kamu. Artinya apa? Kamu itu jadi orang itu harus bisa nutup aurat, begitu, nutup aurat. Jangan mengandalkan karena kamu khidmat kepada keluarga Nabi Muhammad SAW kemudian seperti itu, karena tidak akan bermanfaat kepada kamu nanti, dia tidak bisa menolong kamu. Akhirnya Barra ini pas pulang cerita kepada Nabi SAW. Ada orang ngomong gini. Loh, mendengar cerita itu Rasulullah marah Rasulullah. Marah keluar itu, para sahabat itu tahu, bisa membedakan kapan Rasulullah keluar marah, kapan Rasulullah keluar tidak marah. Itu para sahabat bisa membedakan. Ketika itu para sahabat, beliau Rasulullah SAW keluar marah. Pokoknya kalau sudah sambil geret ridaknya itu berarti Nabi marah. Ya, kalau sudah ridaknya digeret begini, itu berarti beliau marah. Sampai orang-orang Ansor datang kepada beliau sambil menghunus pedang. Ya Rasulullah, apa yang membuat Anda marah? Perintahkan kami, walaupun orang tua kami, walaupun anak kami, kalau memang engkau bilang harus dibunuh, akan kami bunuh. Tinggal ngomong tok, apa yang membuat Anda marah? Siap untuk melaksanakan perintahnya Nabi. Tapi Rasulullah tidak menghiraukan. Nabi malah masuk masjid. Orang-orang pun masuk masjid. Kemudian di masjid Rasulullah berkhutbah. Beliau memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu beliau berkata kepada orang-orang yang ada di hadapannya, wahai manusia, wahai orang-orang, saya mau tanya, siapa saya? Maka orang-orang menjawab, engkau adalah Rasulullah. Maka Nabi mengatakan, iya, tapi siapa saya? Bingung orang-orang ini, maksudnya apa nih Rasulullah SAW? Akhirnya mereka menjawab, Anda adalah Muhammad bin Abdillah, Anda adalah Rasulullah. Anda adalah Rasulullah Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Maka Nabi menjawab, aku adalah pemimpin dari seluruh putra keturunan Adam, dan bukan karena bangga aku berkata demikian. Aku adalah orang pertama yang akan terbelah bumi untuknya. Dan aku berkata demikian bukan bangga. Oleh karena itu Nabi SAW disebut sebagai Al-Hashir dan Al-Agib. Kenapa? Karena beliau adalah orang pertama yang dibangkitkan di mahsyar. Disebut Al-Hashir. Ya, jadi beliau disebut Al-Hashir. Aku adalah orang pertama yang dibelah untukku bumi di hari kiamat, dan aku tidak bangga. Dan aku adalah orang pertama yang akan dibangkitkan di mahsyar, dibangkitkan di mahsyar, dan aku tidak bangga. Nabi ini SAW adalah orang pertama yang akan dibangkitkan di mahsyar, ya.
Diceritakan Nabi SAW pernah berkata, Nabi pernah berkata, ketika aku dibangkitkan oleh Allah SAW, ketika aku dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di mahsyar, aku melihat di situ sudah ada Nabi Musa berpegangan dengan tiang arsy, ya. Sehingga aku tidak tahu ini Nabi Musa ini apakah dibangkitkan sebelum aku, ataukah dia termasuk orang-orang yang diberkecualikan oleh Allah. Artinya orang-orang yang tidak hancur, tidak ikut musnah ketika seluruh alam semesta dihancurkan. Jadi ketika beliau, padahal beliau orang pertama yang dibangkitkan di arsy, di mahsyar. Jadi kata Rasulullah SAW, aku adalah orang pertama yang dibangkitkan di mahsyar dan aku tidak bangga. Kemudian Nabi berkata, kenapa? Kenapa ada orang yang mengatakan bahwa kekerabatan saya tidak bermanfaat di hari kiamat? Tidak, kata Rasulullah. Justru kekerabatanku bermanfaat nanti di hari kiamat. Kekerabatanku bermanfaat di hari kiamat. Aku akan diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala syafaat, dan aku akan terus memberi syafaat, sehingga orang-orang yang telah aku beri syafaat, yang tadinya dia tidak bisa memberi syafaat orang lain, dia pun akhirnya bisa memberi syafaat orang lain berkat syafaatku. Begitu Nabi SAW berkata. Karena memang Allah SWT berfirman di dalam Al-Quran, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, dan nanti di hari kiamat Allah pasti akan memberimu sampai engkau ridha. Oleh karena itu, kekerabatan kepada Nabi Muhammad SAW itu adalah bermanfaat. Cinta kepada Nabi SAW itu adalah bermanfaat. Khidmat, melayani Nabi SAW, berkhidmat kepada Nabi SAW itu adalah bermanfaat. Baik itu bermanfaat di dunia, ya, maupun di akhirat akan bermanfaat. Bahkan kata beliau, setiap kebaikan yang Allah berikan kepada kita, tidak ada setiap kebaikan yang Allah berikan kepada kita kecuali itu semua hanyalah karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak ada kejelekan yang Allah angkat, musibah yang Allah hindarkan dari kita, itu semua adalah karena berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. ومنها عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول على المنبر ما بال رجال يقولون إن رحم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تنفع قومه يوم القيامة بلى والله إن رحمي موصولة في الدنيا والآخرة وإني أيها الناس فرط لكم على الحوض. في هذا دليل على أنه خصوصية للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. كل الأنساب تنقطع ولا تعرف إلا خاص للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، نسبه وصهره صلى الله عليه وآله وسلم موصولة في الدنيا وموصولة في الآخرة. ثم قال وإني أيها الناس فرط لكم على الحوض. الفرط من يتقدم أمام الناس ليهيئ لهم، فهو صلى الله عليه وسلم خدم أمته في حياته ويخدم أمته بعد انتقاله ويخدمهم يوم القيامة. فما قال وأنا فرطكم على الحوض. الفرط فرط الجيش مقدمته التي تهيئ الأمور وتمهد الأمور للجيش حتى يقدم والمكان قد هيئ وأمن. فهو صلى الله عليه وسلم يقول أنا فرطكم على الحوض، أي أنه صلى الله عليه وسلم يهيئ لهم أمورهم ليكون لهم ذلك الأمان يوم القيامة
لئلا يظمأوا أبدا، لأن من شرب من حوض النبي محمد صلى الله عليه وسلم شربة واحدة شربة لا يظمأ بعدها أبدا، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وهكذا عندما جاءت عمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الصفية بنت عبد المطلب، كان النبي محمد يحبها ويقدرها ويبرها، وجدها تبكي، ما بقى تبكي؟ قال إنه مات ابن، فقال لها النبي محمد إن من مات له ابن في الإسلام بنى الله له بيت في الجنة، فسكن حزنها وذهب حزنها. بعد ذلك خرجت فلقيها رجل وهو يقول لها إن محمدا لا يغني عنك من الله شيئا، فغضب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فجاء النبي محمد: ايش هذا ماذا تبكين وقد أخبرتك إن من مات له ابن في الإسلام بنى الله له بيتا في الجنة؟ قال: ليس على هذا أبكي يا رسول الله، إن أبكي بما قال هذا الرجل أن قرابتك لا تنفع يوم القيامة. فغضب النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأتى بهذا الحديث وقال: ما بال أقوام يقولون إن رحمي لا تنفع وإن رحمي موصولة في الدنيا وفي الآخرة، أي نافعة في الدنيا وفي الآخرة. كذلك أم هاني عندما مر من المرات، هي كذا ما شاء الله كبيرة في السن، مرة رأى أحد قرط من أقراطها ظهر وقال لها: غطي قرطك إن محمد لا يغني عنك من الله شيئا يوم القيامة. فقال لما علم بذلك النبي محمد صلى الله عليه وسلم غضب وقام ينصح أصحابه وقال: ما بال أقوام يقولون أن رحمي لا تنفع، فإن رحمي موصولة في الدنيا والآخرة. نعم، هناك أناس يتعرفون للنبي محمد صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله أنا فلان عرفتني عرفتك، يا رسول الله أنا فلان عرفتني عرفتك، يا رسول الله أنا فلان عرفتني عرفتك. ثم يقول لهم: لكنكم أحدثتم حدثا بعدي، أي أهملتم شرعي وأمتم سنتي ورجعتم القهقرة. فلهذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يعاتبهم يوم القيامة. ليه؟ لأنهم بعدوا عن شرعه، وإنما محبته وبره إن كانوا من أهل البيت، ومحبته إن كانوا من محبة أهل البيت ومحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وإظهار شرعه وإحياء سنته. أما إذا تخلوا عن ذلك فهم هتكوا حرمتهم بنفسهم. فلهذا قال لهم: لكنكم رجعتم القهقرة بعدي، أي فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. لهذا إذا كان هذه المحبة صادقة والبر بالآباء والأجداد وسيد الأجداد محمد صلى الله عليه وسلم صادق، فإنه يلزم يفرح بهذا التشريف ويلزم باب التكليف حتى يلزم شرع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فهذا البر وهذه المحبة، ويلزم سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فهذا البر وهذه المحبة. إذا كنت من أهل البيت حقا تريد أن تكون بارا فبر جدك محمد في إظهار شرعه وإحياء سنته. وإن كنت مدعيا لمحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته فإن مصداق محبتك في إظهار شرع النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإحياء سنته. فهذا الذي تقر به عين النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وتقر به عين كل مؤمن في الدنيا وفي الآخرة عندما يرى الثواب العظيم والأجر الجزيل من المولى الجليل سبحانه وتعالى. والله يوفقنا وإياكم
لهذه المحبة، ويجعل محبتنا صادقة، ويجعل أعمالنا كلها وأقوالنا على منهج النبي وعلى شرع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ويجعل دخلنا في شفاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ويصلنا بسببه وبنسبه صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يقطعنا عنه لا في الدنيا ولا يقطعنا عنه في الآخرة في البرزخ ولا في الآخرة، بل نكون متصلين به في اليقظة وفي المنام في الدنيا وفي البرزخ والآخرة بجاه النبي سيد الأنام، إنه على ما يشاء قدير بالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Kemudian juga ada riwayat hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Beliau bercerita bahwa aku mendengar Rasulullah SAW berkata di atas mimbar, "Ma balu rijalin?" Kenapa ada sekelompok orang mereka mengatakan bahwa rahim kekerabatan Rasulullah SAW tidak bermanfaat. Tidak, kata Rasulullah, tidak demikian, demi Allah, sesungguhnya kekerabatanku bermanfaat di dunia dan di akhirat, bersambung di dunia dan di akhirat. Dan aku, wahai manusia, faratun lakum alal haud, mempersiapkan untuk kalian ada di haud. Farat itu artinya adalah orang yang mendahului untuk mempersiapkan. Ini hadis ya adalah khususiyah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini khususnya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua semua nasab itu terputus di hari kiamat kecuali nasabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua sabab terputus di hari kiamat, semua rahim kekerabatan terputus di hari kiamat kecuali kekerabatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ya. Kemudian ketika mengatakan wa inni ayyuhan nas faratun lakum al haud, farat itu adalah orang yang mendahului untuk mempersiapkan sesuatu. Ya, jadi datang mendahului untuk dipersiapkan dulu supaya ketika mereka datang itu sudah segalanya siap. Dikatakan faratul jaish, ya. Artinya orang yang mendahului daripada pasukan tersebut. Mendahului untuk mempersiapkan segala sesuatu yang diperlukan oleh pasukan itu. Nah, jadi Nabi SAW sudah mempersiapkan untuk umatnya. Beliau mendahului ada di haud, telaga. Nabi SAW mempersiapkan untuk umatnya sehingga setiap umat yang datang akan merasakan keamanan. Keamanan yang tidak ada takut lagi selamanya. Kenapa? Karena orang yang meminum daripada telaga tersebut tidak akan haus selamanya. Orang yang meminum dari telaga tadi itu tidak akan haus selamanya. Kemudian hadis ini asal usulnya adalah ada bibinya Rasulullah SAW yang bernama Sofiyah binti Abdul Muttalib. Ini Rasulullah sangat cinta kepada bibinya ini. Hormat. Rasulullah hormat kepada bibinya dan cinta kepada bibinya ini. Yaitu Sayyidah Sofiyah binti Abdul Muttalib. Suatu saat putranya meninggal. Nangis Sofiyah. Karena nangis, Nabi ingin untuk membesarkan hatinya, menyenangkan dia, maka Nabi berkata bahwa orang yang anaknya mati di dalam Islam, ya, maka Allah akan membangunkan untuknya rumah di surga. Maka Sayyidah Sofiyah ini pun merasa tenang karena mendapat janji dari Rasulullah dibangunkan rumah di surga. Kemudian ketika dia keluar, ya, tiba-tiba ada orang yang menegur, yang betul kamu jangan mengandalkan cuma sebagai bibinya Nabi SAW, karena Nabi Muhammad SAW tidak akan bermanfaat nanti kepadamu nanti di hari kiamat. Ya. Sofiyah hada ish ta'mal yani limadha yaqulun inna sayyidina Muhammad la yughni anki syai'a. بس هذا مؤذي، هذا من المؤذين. مؤذي أما Sayyidah Ummi Hani ada kurutum haga
Ustaz. مؤذينا. Ya. Jadi ada orang ingin mengganggu dan mengatakan bahwa percuma, tidak akan bermanfaat. Oleh karena itu kamu yang benar. Ya, mungkin waktu itu mungkin kerudungnya kurang rapat atau bagaimana. Ya, kerudungnya kurang rapat atau bagaimana? Kata orang-orang yang betul kalau pakai kerudung, ya. Jangan mentang-mentang bibitnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena sesungguhnya Nabi Muhammad SAW tidak akan bisa membantu kamu nanti di akhirat. Akhirnya nangis itu sih Sayyidah Sofia, nangis. Pulang ke rumah, ya. Kata Rasulullah, loh kok nangis lagi? Kenapa bibi? Terus cerita. Ada orang bilang begini. Maka Nabi SAW marah dan berkata seperti hadis yang disampaikan tadi. Kenapa ada orang-orang yang mengatakan bahwa kerabatan Rasulullah SAW itu tidak bermanfaat di hari kiamat? Ya. Tidak, demi Allah, justru kekerabatan Nabi Muhammad SAW bermanfaat di dunia dan di akhirat. Juga ada cerita lain, ya, yaitu Ummu Hani, Sayyidah Ummu Hani. Ini adalah sepupunya Rasulullah. Beliau ini sudah tua. Ummu Hani sudah tua, sepupunya Nabi SAW. Ya sama seperti tadi itu, pakai kerudung tapi anting-antingnya kelihatan. Ya, kurang rapat gitu, anting-antingnya kelihatan. Maka kata orang-orang, yang betul kalau pakai kerudung jangan kelihatan anting-antingnya. Ya, jangan mentang-mentang kamu adalah misanannya Rasulullah SAW. Ummu Hani ini misanannya Rasulullah. Karena Nabi Muhammad tidak akan dapat menolong kamu nanti di hari kiamat. Maka Ummu Hani pun lapor kepada Rasulullah SAW. Nah, mendapat laporan dari Sayyidah Ummu Hani, maka Nabi pun marah, ya. Dan beliau pun akhirnya naik ke atas mimbar dan berkata atau mensabdakan hadis yang sama seperti tadi. Kenapa ada orang-orang yang mengatakan bahwa kerabat Rasulullah SAW tidak bermanfaat di dunia dan di akhirat, ya. Tidak, demi Allah, kekerabatan Nabi SAW akan bersambung di dunia dan bersambung di akhirat. Memang benar kata beliau Al-Habib Abdullah Muhdar, memang benar nanti di hari kiamat itu ada orang-orang yang memperkenalkan dirinya kepada Nabi Muhammad SAW. Ya, yani unas yata'arrafuna fi yaumil qiyamah. Jadi di hari kiamat nanti ada orang-orang yang memperkenalkan, ya Rasulullah, saya fulan, Anda kenal? Nabi mengatakan, aku tahu. Ya Rasulullah, saya fulan, Anda kenal? Ya, ingin ditolong maksudnya itu, memperkenalkan kepada Nabi SAW. Nabi, aku tahu, aku kenal gitu. Kemudian Nabi mengatakan, iya, tapi kalian itu melakukan sesuatu setelahku. Kalian tidak menjaga sunnahku, kalian tidak menjaga syariatku, begitu. Ya, kalian setelahku tidak sesuai, tidak melakukan apa yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, artinya apa? Artinya kalau kalian itu cinta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka cinta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah bentuknya itu adalah menjalankan syariat Nabi dengan benar, mengamalkan sunnah-sunnahnya Nabi dengan benar. Itulah bukti cinta kepada Nabi SAW. Kemudian kalau Anda adalah seorang ahlul bait yang ingin berbakti kepada Nabi SAW sebagai kakek Anda, ingin berbakti kepada datuk Anda, Nabi SAW, yang mengatakan cinta kepada Nabi SAW, maka bakti yang benar, kalau memang bakti Anda benar, adalah dengan menegakkan syariat Nabi Muhammad SAW, dengan menegakkan sunnah-sunnahnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah yang disebut sebagai cinta yang jujur, cinta yang sungguh-sungguh. Itulah yang disebut sebagai bakti yang sungguh-sungguh. Jika Anda seorang ahlul bait, bakti yang sungguh-sungguh adalah seperti itu, yaitu menampakkan syariat Nabi SAW, menampakkan sunnah-sunnah Nabi SAW. Jika Anda adalah seorang pecinta,
maka begitulah cinta yang sungguh-sungguh. Ya, bukan hanya sekedar ucapan, tapi cinta yang sungguh-sungguh adalah betul-betul menampakkan syariat Nabi SAW dan menampakkan sunnah-sunnah Nabi SAW. Itulah yang akan membuat Rasulullah SAW bahagia, membuat Rasulullah SAW senang, dan membuat semua orang senang karena mendapat pahala yang demikian besar. Semua orang akan senang, semua orang akan bahagia. Nah, kemudian di akhir beliau berdoa, mudah-mudahan kita semua diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan cinta yang sungguh-sungguh kepada Nabi Muhammad SAW, dan cinta kita tersebut dijadikan sebagai cinta yang benar-benar sungguh-sungguh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صلى وسلم اللهم يا من فقه آمين. الخير وعنه عليه وفقنا آمين. الخير وعنا عليه Amin. اللهم إنا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نعمتك Amin. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا مالك الدنيا والآخرة Amin. اللهم حببنا إلى حبيبك محمد صلى الله اللهم عليه صل وسلم وسلم. وحببنا إلى بيته ووفقنا لكمال اتباعه صلى الله عليه وآله وسلم وكمال حسن الظن بك وبحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم. وبجميع المسلمين يا رب العالمين ووفقنا لكل ما يرضيك عنا وجلبنا كل ما يسخطك عنا واجعلنا من الذين تقضى حوائج العباد على أيديهم يا رب العالمين ووفقنا لكل خير وجلبنا كل شر نبوس نضير يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين. ولا الضالين ربنا تقبل منا وتب علينا وغفر لنا العطاء لا تبطي أول ويا آخر ويا راحم المساكين ارحمنا وصلى الله على سيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.